Añára midiyattún añára yiánore tuñí lagai diya, air tag lagai diya, yián mazé añára bekkún yián no sai, añára fura Rohingya no sai. Cúndor gúm zai farir, thanna farir, dur gorí, meherbani gorí, añára midiya bái ókkole hoi asé din hoi gela, mumkin onora no gorí buli acá gorí, mumkin gorí aiyé de óile, añára Rohingya bái ókkole, onora bisar añára táki mori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 5 tarík, 5 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntu kessú Arkanor hóbor. Hás gorí aññí acá gorí de fura Rohingya zati onorá fúni zaiba buli aijjar hóborgán. Foóila cúrur mazé ekkán mosiyotor hóbor. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre héndilla Mog bagi loiyóre giyói de 3 taríkor mazé zennúa larái óiye Mongdur uttoror sáidor mazé. Éçe uggúa añárar bái cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Manúic óilde Mongdur uttoror zennán Baluháli asé Wapparang, Wapparangor fua. Fuar nam óilde Usna Ahmod. Onorá futú dehódde fua híba. Tóile fura Rohingya zati beggúne añárar báibolla dua goríba. Tóile hétara accíl de 10-15 zon manúic, ar Mog bagi accíl de 100-or uore. Yiánolla bóli añárar báiyain beggún kessú mari kessú dái faijje, añárar báiwa háñzi giyói, háñzi gíl goi, aziya bibínna thaimor mazé e báiware muruda hísafe faa giyé. Acá gorí de fura Rohingya zati onorá dua goríba buli. Tóile ehón hóboror mazé aiyí, Arkanor mazé zennín Rohingya asé de fara ókkol asé, iín beggúnoré ehón niyala dibolla surot ógiyoi. Kessú añárar Rohingya ókkole hoóde ARSA sóurar ókkole ARSA noika marer. Marer de hín hoçé, héndilla kiyé hoór? Tóile marer de hín hoçé hoilé tará maille yó hóraf, tará no maille yó hoóde tará boói dekké. Tói yala aró mazé hale mikká mazé zennúa Bangladecór mazé RCPR hoóiyeri uggúa giya dhái baindé noiya dhái. Ibár baabute onoráre aziya hotá hoó zaibou. Onorá foóila cúrur mazé, thaithelor mazé ekkána gorí bídiyo deikkó de, híyan eriya. Tóile yiánor mazé fottí nius gorí ókkole kessú hotá hoiyé, aññí giyói de hailla lóti hotá bídiyo yián fai baade yó kessú hotá no hoi. Aziya onorár muúntu hotá híyano tulí dóriyoum. Tóile mor báiyain, héndilla Mongdur uttoror sáidor mazé 11 wán 12 wán farar mazé Rohingya ókkol asé de híntun, yíantu 4 dinor bútore 500-or uore abar Bangladecór mazé Rohingya ókkol faraiyé. Iín aijjó kemp foijjonto zai no fare, manúic iín aijjó Bangladecór hókumotor átor mazé asé, manúic iín ki wabes dibou náki kempor mazé gola dibou? Yián tará aijjó sóigán lot no fa, manúic iínor hána loi, faní loi, kessú no far, tará bicí mosiyotor mazé. Rohingya zati beggúne dua goríba báiyain híinolla yó. Ar Bangladecóre kessú hoibár nái. Bangladece zennúa giyói de hailla Dhákar mazé miting goijjé, or mazé sáf sáf gorí hoói diyé de onorá añára fottí ekzonoré. Ze mamalagán Rohingyar Bangladece gorí dibou buli hoiyóre Bangladecór uore acá goijjíl, yián berkúl ói no faribóu, óile yó híin bicí deri lagibóu, híyan no óibou. Hénkoi sáf sáf gorí juab de félaiye. Tóile zodi ki Bangladecóttun añára Rohingyar insáf yián gorí no faijjúm buli hoiyóre sáf sáf gorí juab de félaiye de óile, ó mor Rohingya zati ókkol, acó tuáñra har acá loi boói táikko de. Añárattún e hotágun fúnile bicí gairot lage. Hon hotágan hín hoilé, zennán Burá Sidda fara, Mongdur uttore Burá Sidda farar mazé uggúa maramari óiye buli hoiyóre, añárar Rohingya ókkol zedún asé beggún góttun niyala de félaiye, házar háñse háñsi, házaror uore Rohingya. Tóile foóila cúrur din tará híntun 25 zon, 27 zon lóti manúic dóri leigíl goi Mog bagi ókkole. Aññí ettú gairot lage de ó hotágan, tuáñra 1000 maincór bútottún 20 wá manúic, 27 wá manúic, 27 zon manúic dóri lizar gódde. Ó tuáñra sai ke táikko, ó tuáñra sai ke tái faro héen gorí añáttun iyakkán loiyóre añí bicí ocántir mazé. Tuáñra de Arkanor bútore zenní Ruáingga ókkol asó, iín beggún zinta mora. Zenní zinta mora héen gorí sinó né tuáñra? Arkanor bútore zenní nehón manúic asé, hí moille zendilla, e zinta tákile héndilla. Izzot táile zendilla, bezziti óile héndilla. Híinolla honó izzot nái. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, Arkanor mazé tuáñrare aijja ek farattú manúic niyalai der héen gorí ar ek farar gún háñcor. Utaró fuali zargói héen gorí tuñí sai tákor. Ar nizor maattú fuali zargói de kessú nohoór. Ó tuáñra beggún zák dóri mori zoogói na. Aró héçe zettór mazé añára Ruáingga ókkole zulúm gorér, añárar 10, 12 wa 13 wa bái zaiyóre Arasáttun Mogor uzu hamla goijjé. Yiánor mazé kessú kafer munafek ókkole óde óde Arasár husúri dibo dikké. Hoóde Arasá héçe guli maitté giyé. Tó Arasá héçe guli maitté nozai ki goríbo? Tará óile bordac gorí nofarer deri. Ó Ruáingga zati ókkol, éçe tuáñra 1000 manúcor bútore 100 Mog bagi giyé héen hoódde. 100 Mog bagi híinoré tuáñra muthé rañdí háile, keñsa rañdí há noforibó, keñsa háile fúra nozaibógoi. Aziya tuáñra ei duggún manúcor muúntun zaiyóre hétara 1000 manúcor bútore 100 Mog bagi zai, tuáñrattú háñt añctó manúic dóri loi anér. Tuáñra sai táki faijjó. Hondilla begairot añára? Ó añára Ruáingga zati ibá hondilla begairot ói giyói tuáñra soó. Dana sára de. Aziya utaró fuali zar gón nozaibó héen gorí itará nizam mara táke, abbar ai hítar goli zagói. Endilla gorí gorí 27 zon manúic loi giyói de híntun, 20 zon manúic giyói de hailla háñzine thaimor mazé baijja de baade eri diyé de héndilla hóbor faa giyé, aró háñt zon manúic aijjó wabes nuaiyé. Iínoré hoçé loi giyói yiáno hoi nofaré, kicék goródde iíno hoi nofaré, cúndor gorí añár thaim baijja séñsi di baade 20 zon manúic iín duñra diyé. Aró boóut cék gorá foribó buli hoiyóre tarár torfóttu hoiyé. Mogor torfóttun. Eén óile añárattún Bangladecót asé de híin decór baár kúle añára Malaysia, Saudi Arab, Australia, fólana decót asé de. Iín añára begairot de begairot, añára tuáñrare begairot toliyó, añárattú aró begairot duniyat nái. Añára ebbe dec sári age giyói noni. Hás gorí begairot héen goileyó, eçé bec kom, bec kom begairot asé. Añára homaz kom basá di farir de, añára zai no farir héen koi. Bangladecór gúne direct sogóre dhoóñr dhoóñr gorí sai dekké de, añára no maillé ói, añára ar lon no fat Moge héen koi. Héçe Bangladecór mazé hári no faribá saiyó háli. Bangladecór mazé yó hári no faribá. Ruáingga zati ókkol ettafak ói zogói. Ettafak baade añárálla ar honó rasta nái. Tóile ehón onora soó, zennúa RCPR hoiló de né, noiya bóle dhái baindé de, tonzim, noiya tonzim. Hétara bóle Ruáinggalla ham goríbou. Honókkiya bóle ham, honókkiya tar ham gorá noforibóu. Ó bazi ókkol, tuáñralla kessú hotá. Age mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onora zodi ke e video gán saiyó de óile, onora tani diyéri, ehón to añí oinno hotá hoiyúm de yían fúni faribá. Ar zodi ke tuáñra no soó de óile, ítara RCPR hoódde, ítara ki hoódde ekkán gorí onora fúni soó sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar bidecór báindore hotá de. Kiyólla buli hoilé añára 8 bosór man, aijja añára kempor mazé zedún manúic hoctho faiyé, zulum faiyé, beca beci mani fanna fori no fare, eskulor mazé mastor ókkol zai no fare, bibinno zagar mazé mastor ókkol enne mari félai de asé, hedmastor ókkol mari félai de asé, bibinno zagar mazé dhoóñr dhoóñr lidar ókkol muúntu zaiyóre hotá hoi no fare de asé, mazé. Aijja 8 bosór baade añára yiántun 8 bosór agottú lóti añára yián mazé din bái aónor fore, añára muhaddes sáb ókkol, alem ulama ókkol, mastor sáb ókkol beggún miliyóre, añára kempor mazé lamiyóre zeddúr fari eddúr añára fiz gorí aiccí zagar mazé. Añára muúmikká ham gorí zaibolla mani añára rasta loi de yián mazé. Añára bibinno zagattún zai añára midiyattún añára yiánoré tuún lagai de, añára tek lagai de, yián mazé. Añára bilkul yián no sai, añára fura Rohingya no sai, añára nize no sai. Kiyólla hoilé añára muúmikká, ehón añára beci nirafotta cúndor gúm zai fari, fanna fori fari, bibinno zon maincóre buzai fari, añára beggún ekmot gorí ore, añára right time loi añára Arkanot zaibolla, añára yián cesta fikir gorí, meherbani gorí, añára midiya báindore hoi asé din hoi beraiyó, muúmikká onora no gorí buli acá gorí, muúmikká gorí aiyé de óile, añára Rohingya báindore onora bizar añára táki mori, añára nize onora mani aros gorí, onora buzi aiyé buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára aijja 8 bosór ói zargói. Honikkaye añárar zaga inor moto Arkanottu aiccí de musolman gore, hono Allar bondaye, hono leader-e, hono báiye, añárare aijja peaceful gorí no fare. Añára aijja 8 mac ói giyé de, 8 bosór ói giyé de, 8 bosóror bútore ín hondilla duk faiyí, hondilla hocto faiyí, kúra zarci, ek bái ar bái zorazori, fottí din kúnakúni, fottí din maramari, endilla mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr leader ókkol fúrai félai de thaim moto. Hono báiye añárare cánti dibolla en no aiyé. Aijja añár bái Dil Muhammod Doddaye Arkanor zobinottu aiyóre koumore tobah gorí, zuni zuni, sizu lung loiyóre, añára tobah gorí diyóre, añárar Ruáinggare, tuáñra bidecor social media tuliyoré, añára silu iwe mure kiyólla kiyólla gorór, añárare gaingele kiyólla lagai dór, añára tobah gorí diyóre hoitte kiyólla lagai dór de. Ó báiyain, añára de koumolla buli añár báiye zan gún mehénnot goríyoré, aijja tobah goijjé, aijja fottí ek bái, aijja dade añárare tobah goijjé, e tobah kánja tuáñra gaingele lagai dór. Añárar sodor bodor kiyólla gorí dór de, añára tobah gorí diyóre, tuáñra añárare bidecor social media tuli uri, dóilla bodóilla, kisime kisime, koumor leader ókkolore kiyólla gibot cúru goijjó de, e gibot no goijjó, meherbani gorí, tuáñrare añáre kuiyake pablike hoiddé, kule Ruáinggaye hoiddé, tuáñra meherbani gorí Allar waste añárare no hoibá, añárare no goijjó, añára fúnir fottí din, tuáñra añárare hoijja lagai diddo, añárar koum tuáñra honodin bettabar no óibo, hargiz bettabar táibo, hargiz bettabar no óibo, añára fottí ekzone koumolla buli ham gorédde añár báiye, añárar alem ulamaye, añárar boro boro báiye, tuáñra social media moto, zetará añárar koumolla buli ore, dóilla buli dóilla, añárar bonnai gorór, tuhmot lagor, ín meherbani gorí, Allar hañsé no hoiyó. Ar no fúinno báiyain, etará hotá beci. Yá, etarár babote añí kissú hotá hoói, añí yar age hotá no hoói hísabe fottí báiyainde hoiyé híyan añáre uggúa báiye sual goijjé, hétolla añáttu yó hotá yíanor uore kissú hotá hoówa forer. RCPR, íba ki? Íba uggúa Mog bagir dalal. Arkanottún híte noiya bole aiccé, aiyóri yá maincóre kissú buzáiye, zennín hé mata asé, Kutub Alomor mazé, dhoóñr dhoóñr mata ókkol hozon lot faiyé, tarár kissú thiañ hábaiyé, Mog bagir torfór thiañ, ín taráre hábai di, yá manúic hozonore molok zennún aññí de, hítarár molok hoilé to astagfirullah, nauzubillah. Hítarár nam híyan dóri no faribó, híyan dórile de híyan, híinor sóiyi motabek asé de tarár izzot zaibói. Híin no. Añárar Ruáinggar bútore de hodún kuruta odde tikka de manúic asé. Kafer. Bútore kafer, zendilla nomurutte zubba fintó, héndilla finde de manúic. Zendilla Feruainne kuruta fintó, tikka maha dito, héndilla goittó de. Endilla hodún Ruáinggar bútore moloi marhá manúic asé. Etarár kissú átot loiyé, fotowa doiya bóle, ítara de Kuran hádise foijjé bóle, añí ki foijjé de, hoinare ki goru rat foijjé de, náki rasta birbijja rastat foijjé de, honókkanot foijjé de, ówa foribó. Ók, yá endilla manúic hozon asé fotowa doiya. Iín beggún hozon mili thambo ukkata dhaki, 2000 thiañ, 5000 thiañ, hossa gorí thambo ukkata dhaki. Baade, yá ó gorib gonda háito no fadde uwa, iínor 200, 500 thiañ di di, hozon 20, 40 zon, 100 háñsa-háñsi manúic dola goijjé. Yá kafér zaite zennúa Mog bagir dalal aiccé uwa, ite cúndor gorí muúntu tíaiyé. Tíaiyóre boyan essá di baade etaráre lagai diyé. Hóde yá tuáñra hoó. Ó hóde añáráre ettefak goródde, ó tuáñrar giya goródde na, ó bazi ókkolle bazi. Mui eçé social mediar mazé uçí more galali no goríballa fura Ruáinggaye mana gorí, mor murubbi ókkole mana gorí. Yiánolla mor noóile cuñçi beci landa. Ó bazi ókkol tará bóle eskul foródde. Tuáñrar maa boináintor fúañti gúm zaibolla eskul foródde eçé? Tuáñra ki goródde eçé? Enjur thiañ háibolla eskul kúillo, modorosa kúillo, ki goródde bal? Héçar fuain. Tuáñra gom ói zogói, añárattú honó noiya dháin no laibo. Tuáñra ettefak har mar fúañti gúm zaibolla? Bolotor fuain ól. Añárattú, añárar cuñçi lari no diyó. Social mediar mazé koumolla hotá hoór, koumolla hotá hoóibolla thaim diyó añáráre. Añárar mediar mazé zedún báiyainde hotá hoór, tui hítara beggúne attack gorí kiyólla hoódde? Añára tuáñrar hoñtté galali goijjí dé. Tuáñrar hoñtté attack goijjí dé, añára to tuáñralla kiyólla hotá hoór dé. Tuáñra har bal hári faribá dé re. Tuáñra yá cántit fori giyói dé, kemor mazé ki cántit fori dé tuáñra? Ó begairator fuain. Tuáñra kemor mazé ki cántit fori dé, añára hoó sai. Yá añctó mac de tuáñra dhai bande, dhai ki bal dura diyó dé? Ki zogora zogori goijjíl lage? Tuáñrar dol maincé goijjé dé. Kiyá thiañ hái no fare to? Yá kessú thiañ hái farar moton koumor muúntu aiyóre ettefak sudodde. Kiyólla, ki ettefak óiye tuáñra? Hoó, Arkanor zone lorai goró na ettefak? Yá ettefak kemor mazé óiye, iskul kiyólla kúla foijjé de? Añára fuaindóre fonná fore faré, yala, fonná fore ki goríba? Tuáñra maar fúañti gúm zaiba de né, maa fua duizon gúm zaiba de né? Bolotor fuain ól. Siyasi loi kessú duñijjó. Mure thiañ hábolla, iman besibolla, manúic besibolla, koum besibolla, hín no saiyó. Nizor zatilla, nizor cántilla ekkán rasta tuwó. Bangladece giyé de hailla midiyamor mazé zuab de félai no ni, ek kotor mazé añára Ruáingalla ze mamalagan goittó laiggílam, yián ar gorí no faijjum. Yián añárar dike cómbok no. Bormattú añára zuab fai félaiyi, Mogtú zuab fai félaiyi. Añára hín amma mati no faijjum ar, hín óito fare beci deri laibo enke. Sáf gorí zuab de félai no ni. Tuáñra ki ettefak sudodde? Ettefak hoóde ki sinó né tuáñra? Ettefak kiyóre hoóde hín sinó né? Añára ettefak ói giyói modorasa kúlli, mosót kúlli, fuaindóre yá fonná fore fare, cánti gorí gúm zai fare. Tuáñrar dóil ó bolod goru ól. Tuáñrar dóil kessú maincólla bóli. Añáre mazé mazé tuáñrar dóil maincólla hotá hoói kemor mazé. Héçe añáráre hoóde de, añáre beci cánti, honó hoóde guli rabar nái, honó cánti sáti gúm zai farir. Hé héçar fuain. Tuáñra ki gúm zai faredde héçe? Tuáñra ki gúm zai faredde? Tuáñrar bafdadina zaga né? Tuáñra se se tu tu héen gorér no ni Bangladece? Ó begarotor fuain. Corom hé, tuáñrattú ek fiçir corom dor nái. Añára cánti gorí gúm zai farir. E social midiyar mazé aiyóre asmaikla hotá de corom no la? Begarotor fuain. Cánti gorí gúm zai faredde kemor mazé. Ar decót zano foribó, tuáñrar hotá mozin héçe iskul kúllo, modorasa kúllo, fonná forar fuaindóre, e dec cánti, ek kotor kem yián tuáñrar decót giyói, tuáñrar bafdadina decót giyói. Ó Bangladecót itarare keéngori ador goré, kualsa kualsa hati mari ke hín dura no der. Bangladecóre, hókumotóre ar pablikóre, e hotágun añára kessú hotá rikuwes gorí de, añárar maa bóin ar baf báiyain zetará Bangladecór mazé sáhara loiyóre táikke, añáráre sáhara diyé, yiánor mazé añára becá beci cúkuriya adai gorí Bangladecór hókumotór ar pablikór. Zendilla age Awami Lig hókumot accíl, yíanottú aijja foijjonto añára Ruáingaré 8-9 bosór foijjonto ítararé sáhara di raikké de yiánor mazé añára beci cúkuriya gorí. Mogor ehón muúmikká ze thaimmo aiyér, ór Bangladecítta báiyain ókkol, onoráttu endilla zodi ki añáráre sóiyi tuáñra dilor bútottu muhábbot goró de óile, aññí onoráre ekkán mesal di hoói. Uggúa maincóre tuáñrttú beci ador lage, beci muhábbot goró héen goilé, manúic íba eén no de, híba tuñí ói zaibo endilla no. Zendilla niki uggúa maincóre tuñí muhábbot goró, manúic íba búkalu. Manúic íba uggúa haindáttu fori giyé goi. Ekkán uñsol haindá, haindár lamar mazé uggúa tuáñr beci friend, best friend manúic asé. Tuñí zodi ki manúic íbaré fottí din binna binna lizai, uggúa uggúa bátor bunda bañdí bañdí dilé goi ki behétor óibo? Náki manúicoré rosi tosi di honó surot gorí tani óre tulíle behétor óibo? Yián zodi ki tuáñra sóiyi gorí buzí faijjó de óile báiyain, onorá e Ruáinga zatire tuáñrar fúañijjáre haindár murot, lamar mazé sórar murot foijjé de héçe, fottí din binna binna zai zaiyóre uggúa uggúa bátor bunda dór goddé, yián tuáñra zulúm goródde. Zodi ki tuáñra faro, ekká lamba rosi di tani zodi ki manúicoré ze honó surotor óre tulí faijjó de óile, ar tuáñrttú fottí din binna zai zaiyóre bát diya no foribó. Tuáñrttú duk ói zaibo fottí din bát diya, uá óile ek din duk óibo de tani tulte. Acá gorí de tuñí Bangladecítta bái óile hotágan buzí faijjó. Tuáñra Ruáingaré fottí din bát dile, hoor dile, cúna dile, cani dile kessú no óibo. Zodi ki dhoóñr dhoóñr hoñsili loiyóre zennúa 78 fuzir mazé hoñsili baijja baijja ere doriya far gorá dila. Kuñur háli dhé buli héntu far háli goi diba Arkanor mazé. Surot híba goró. Bodda bodda lori loi loi, bidiyan dóre, gura fuain dóre, bura maincóre, hoccá fuain dóre maro. Bangladecítta báiyain dóre hoiddé, baijja baijja duna de félo. Zoggói, zeçé zaibo zoggói. Tará zodi ki 14 lak manúic e thaimor mazé Arkanor mazé giyé héen goilé, Mog bagi hókumot gorar hotá bad de félo. Arkan eri dáibo de, dáibo de. Aijja moto tuáñra ettefak óiyo héen koi, ammótto koum beci bola surot goródde, koum besa beci yían to kena gorí hoimmé. Social media ma kessú báiyain de hotá tulonor zoriya, zetará leader namor manúic accíl, yá itará thiañ hái no farer, tarár hamanikká homi giyói. Tarár torfóttu yala, tará uggúa plan gorí ódode Mog bagi loiyóre, híntu Arkanottú noiya manúic ai, héndilla dabot di maincóre, ammótto gurot felaiyóre tuáñra abbar koum beci bola surot goródde, ki goródde tuáñra? Gom ói zogói, gom ói zogói, beci gorí hoóir bazi ól. Tuáñra zodi ki Ruáingar maar fuain ói héngoile gom ói zogói. Tuáñra Ruáinga bekuf nái. Ó Ruáinga midiya héngoile añára de, añáre aññí midiya de nodóri. Házar, cót cót midiya asé. 5 lak, 4 lak, 3 lak, 2 lak, 1 lak subscriber ola midiya házar, cót cót. Beggúne naki bekuf de naki? More tui ekzon salak de naki? Midiya ókkole añáre ete no ze meilla fua meilla. Uñciyar. Tuáñra honó midiyar nam no dóriba, tuáñra koum bisole kucíc no goró, tuáñrar ar muúmikká añára midiya ola zinta tákite koum bisté no diyum. Ó Ruáinga koum, uñciyar ói zogói tuáñra, uñciyar ói zogói tuáñra ar besa kina no óiyo. Diyottú uwacá táikko, 500 tiyalla buli nizor jisim bisi no felaiyó. Faile dilor mazé takot zoma gorí Arkanot zai jihad gorogói, e ekkán rasta asé de, Bangladecóttu zuar de bóle añárar ham no goríbo buli hoó, yala ki gorá foribó de yían nizoré nize báfi soógoi. Acá gorí de aziya onoráre kissú hotá aññí buzái faijjí. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin zetará hámic kom añár bidiyó bidiyó soó ar fúno, onorár hañsé biyadofi óile agottú onoráttu maf sai. Endilla kissú maincóre hotá héla ainle zuab nodile tará buzí nofaribó. Híanolla hotá híndilla gorí huá foijjé dé. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faijjó. Añár hotá eddúr ma fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará hámic kom mor bidiyó bidiyó soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.